Diphu Dewan Basti along kedo inut Karbi Riso aphan Manipuri apinso apran karmutji aphan kabor-i. Kedamtang patumi Jangmipo niphai 6 arni ajo porphai 9 malom Bina Teronpi lapen Let Khorisno Tisso asopo Babu Tisso aphan Hojai along kedo akengsang Jitendra Singh abang pran armutji aphan kabor-i. Laso alam arjulongsi pherangke abitung atum ahem along humri dam. Pherangke atum karju ahut nangchethandun ateng ke alangli sopo thangnat akechokche ave. Lapen arni ke-ong ako sitame saisi chongdat chot abangphu, lasi patumi Jangmipo niphai 6 arni sitame narusini ke sai chongdatdunsi arni kangsam sai judet aphi okhan chenam ponsi hem chepalelo, hem chepaledet pen langhai chinglulo, alangli lang chinglu chetangdet pen aphi ajirpo atum kehangpo amat hem pen kejui damji aphan barjuilo. Barjui pen aphi asarpi atum inghong bom ta vangvedet. Lapen aphi thu abangke kengsang asomar bangkethom atum Babu Tisso ahem damsi Babu Tisso asarpi aphan thandamlo, nangsopo ke hor kangri-ongsi tovar along titanlo pusi thandamlo. Babu Tisso asarpi Bina Teronpi abang chelangdam ahut ke borbedet anparke ari akeng dak klemklepinlo, anparke abang arjon ta ketheng abang angselo. Achethok along anta ketheng kechok abang angse lo si thekdamlong. Lapen ke Bina Teronpi abang kengsang aso atum aphan motor gari nanghang pidamtha puta hangdampi abang avesi inut methang akhei hijan inut a-Karbi si alangli kachini amotor si hang pidamlo. Lapen hospital along lerok aphi ke doctor atum kapachini ateng ke hor kangri pen le lapuson kacheman kali, bang ketheng kalite accident pusi thanlo. Bonsitame Bina Teronpi ahem ke bike gari motor sitame ave. Aphi anke Bina Teronpi birta chelonglo, alangli sopo aphan ketheng kechok pensi lapuson kepho nanglo pu, lasi alangli atum Diphu thana along an FIR case kepiji aphan vanglo lapen asor sitame alanglitum case kepidamlo. Lapen kesung kephodat abangphu bangphi Babu Tisso aphan ICU alongsi keso langponbom. Alangli sarpi Bina Teronpi mekri meklang pen pherangke athengno nangkachiningridun ke KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan lapen MP, MLA, EM lapen law and order atum aphan sitame sodak pen nang-ingsai pivek tha pusi mekri meklang pen pherangke athengno chiningri padopon. Hajira si kedun, hajira pen nangleroklo, bojar angkuri ok ta va. Lang chinglu chingthi-etlo, ma nalo dam papo pulo, nijirpo nahang ma damjuilo. Damjui pen vangvedetlo, vangvedetlo, aphi parok osomar bangkethom vanglo, nangsopo hor kangri piduk pulo, chelang damlo. Ahus ta avelo, ari akeng ta klemklelo, aphu bethe ta ekdom theng, ketheng asi nangse, achethok along talo, aning along talo. Anke na gari nanghang piam tha pu an aparok atum an achupu ta, ajok aparok ta gari nanghang piam de, inut a-Karbipi si nangtheklok si kevangsi. Yo, na lasi alang kachechini a-driver Bolero ne, Sumo ne pensi nangpo. Nang-uthaidun abang ta ave, kurya amonit banghini si nangka-uthaidun. Latum si hospital nangpo. Doctor atum pulo, lake accident, lake le te ketheng bai do pu. Thekdunde, ketheng athekdunde, nangtum bike do ma pulo, netum ke bike ave do o pulo. Seta lake hor ke kangri kachongkoi ali lake pusi nangpulo, neliphan ma IC thapthotlo. IC thapthotlo. Anke dak un-e lake pulo, sob kuri-etlo, anke Guwahati cheponnoi pulo. To dak abang ke avelo pusi birta chelong ronglo. Lasi ane lason ketheng atum lason lason pu kacharjulongsi neli thana kevang. Lasi Karbi Anglong, Karbi arat aso atum aphan kachiningri, song atum aphan anta kachiningri. Nangli sopo aphan jitu ketheng areng keso, adim along pen komat mat si mane nanglitum aphan khobor nangpilo? Parok atum abangphu amen achini, Ganga asopo. Amen pu. Anke Bojrongmoni asopo. Amen abang chinine. Parok osomar aphan chini. Ganga asopo arong amen nang? Dak lo, garden adung along ma lo. Garden adung along. Oh, dak lo. Tangte nangli sopo areng keso ahut, porphai ko-an bak doji apen adim el konta si areng keso? Talo 9 baji lom lo. Ajo. Talo ajo. Lason bonbong lagi luguri ta ave apor alang ithe mati. Tangte sorkar pen nangli kopilo puji pilo? Kachiningri sorkar pen lapulo, neke dead body ta chevan koson ma kachevanji Karbi Anglong a CEM aphan ta kachiningrilo. Lapen la ketheng atum aphan tame neli sopo asonthotsi paphu nangpo. Ajakong rat atum ajakong nangpidun tha pusi chiningrilo. Itum Karbi akhei aphan an ta nanghon tha, hemepi amonit. Nangkangdat piver abangsi avedetlo. Sopo banya. Oh, chini la Manipuri si ketheng ta. Manipuri ya. Dak si bhara do ha, Council Colony Rabha hem si bhara do. Manipuri along pene, dena dena do. Ave, ave, puni ave, yat ave. Lo Jiten bo, Jiten, pene, pene, Jiten Singh, pene, pene. Apo avelo. Tangte labangso oso aphan ketheng atum nangli kahonde ke bangkethom pulote labangkethom amen chini mate? Ingno re Krishna, Ganga asopo amen ne. Akur pine Krishna ke? Bongali ba, akur chinine. Honde pamelo neli latum lo, jok ta kalilo. Tangte police atum ke, mate raikom sai atum ke nep ingnang et aphi jok tutor peso si mane honde long ma mate? Tuve si kepon la. Chinidunde lang bong anta, jata. Mane ka rat Karbi Anglong arat aso aphan kachiningrilo, pini neli sopo aphan pachilotpo. Ako la-an sose Karbi osomar dolang lasi. Neli sopo ason ke pat phone nangnelo jok atum ta, rat atum ta. Neli sopo ke lo ason ta melo lasi nangnep pi pame nangpo, nangkuri pi pame nang. Neli sopo ke lo ason ta melo. Belek a-Karbi aso itum a-Karbi osomar aphan ke palo sang nelo, lainur ke lo ason ta melo. Tangte labangso ring sovek oso abang non dak Diphu medical along si do ma, mate? Kali Guwahati si dolo. Un-edetlo Guwahati ta un-e tuve. Amek acharge lo ja acharge non baro bai si itum aphan birta nangpi tang. Avelo pusi birta chelo. Ante sorkar aphan kopine kachiningri ason do ma? Sorkar aphan ma lalo. CM sir tame nangrap nangpo. La neli sopo ke lo ason ta melo, belek itum a-Karbi osomar palo sang nelo. Prapjin pen nanglangpidun nangpo. La-an melo. মোৰ নাম লক্ষ্মী টিচপি হয়। মোৰ ভাইটি বাবু টিচ। দেওবাৰ দিনাখন ৰাতি বোলে, আমিতো নাথাকোঁ ইয়াত, মা অকলে থাকে, ভাইটিও একটা বাইদেউ তাত গুৱাহাটী গৈছিলে। তাৰপিছত ৰাতি বোলে তিনিজন ল'ৰা আহি কেনে মাক মাতি লৈ গৈছে, কৈছে যে আপোনাৰ ল'ৰাটো বোলে ৰাস্তাত পৰি আছে। তাৰপিছত আমাৰ মাটো দৌৰ মাৰি কেনে গৈ কেনে চাইছে, হাত ভৰি লৰোৱা নাই, একো কৰা নাই, মানুহকেইটাও আছিলে, চকুকেইটাও মেলা নাই। পিছতে কি কৰিছে, কোনোবা গাড়ী ঠিক কৰি কেনে মেডিকেল কলেজত লৈ গৈছে। ক'ত পাইছে? গংগা দোকানৰ ওচৰত। দোকান মানে? এই মাটিপুঙৰ ৰাস্তা যোৱা চেগুন বাগান যে আছে, কফি বাগান, সেই তাতে পাইছে বোলে। কোনদিনা? দেওবাৰ ৰাতি 9 বাজি। দেওবাৰ দিনাখন। তাৰপিছত কি কৈছে, মেডিকেল লৈ যোৱাৰ পিছতে তাহাঁতে ডক্টৰে চিকিৎসা কৰি কেনে ডাইৰেক্ট ICUতে সোমাই দিছে বোলে। কিন্তু আমিতো তেতিয়া মা অকলেহে মেডিকেলত, আমি গৈ পোৱা নাই। তাৰপিছত যেতিয়া আমি ৰাতিপুৱা গৈ পাইছোঁ, চাইছোঁ এনেকাই পৰি আছে ICUতে। পিছতে CT scan এইকেইটা কি কি কৰিব দিছে। তাৰপিছত যেতিয়া CT scan কৰিছে, কৈছে এইটো ল'ৰাটো বোলে এক্সিডেণ্ট হৈছে নেকি সুধিছে, কিন্তু দুখটো ক'তো গাত নাই, খালি মাথাত পাইছে বোলে। তাৰপিছত আমি কৈছোঁ আমিতো দেখা পোৱা নাই, তো কৈছোঁ নাই, আমাৰতো বাইক চাইক নাই। আৰু সিটো বোলে সেইফালে সুধিছোঁ, কৈছে কাৰো বাইকততো দেখা পোৱা নাই। তো তেনেকা কওঁতে পিছত কৈছে তেনেহ'লে এইটো বোলে মাথাত মাৰিছে, তাৰ ব্ৰেইনত পূৰা ব্লাডটো কিবা সোমাই গৈ আছে। তে তাক যেতিয়া হস্পিটেল লৈছিলে, তেতিয়া সি মদ খাই আছিল নেকি? তেতিয়াতো আমিতো নাই, কিয়কি মাহে গৈছিলে, আমি ৰাতিপুৱা আপোনাৰ 7 বাজি গৈ পাইছোঁ। তাৰপিছত তেনেকা কৰোঁতে যেতিয়া ডক্টৰে চালে, পিছত ৰাতি 9টা, সোমবাৰ দিনাখন 9 বাজি ক'লে যে ল'ৰাটো আমি ইয়াত নোৱাৰোঁ, তোমালোকে ডিমাপুৰ লৈ যোৱা, নহ'লে গুৱাহাটী লৈ যোৱা, আমাৰ ইয়াততো এইকেইটা নোৱাৰিম ক'লে। তাৰপিছত আমিতো আৰু ডিমাপুৰটো লৈ যাব পৰা নাই, গুৱাহাটী GMCত লৈ গৈছোঁ। তাত লৈ যোৱাৰ পিছত, ভৰ্তি কৰাৰ পিছত তাতে ডক্টৰ চাই কেনে যোৱাকালি ক'লে যে তাৰতো আমি অপাৰেশ্যন কৰিলেও কিনাৰ কিনাৰ ব্লিডিংকেইটাতো ওলাব পাৰিম, কিন্তু তাৰ ব্লিডিংটো কৈছে পূৰা কিবাত সোমাই গৈছে মাথাত। তাৰপিছত সেইটো কাৰণে কৈছে এইটোতো নোৱাৰিম। তো পিছত আমি সুধিলোঁ তাৰ উপায়টো কি কৰিম তেনেহ'লে পেচেণ্টটো? কয় কি কৰিম আৰু, থওক, মেডিচিন আমি দি আছোঁ, চাওক আৰু ভগৱান ওপৰতে কি হয় নহয় ক'লে। তাৰপিছত তেনেকণতে যোৱাকালি যেতিয়া ডক্টৰ আহিলে আমাৰ পেচেণ্ট চবক মাতে গাৰ্জেনক, তো আমাৰ গাৰ্জেনটো মাতা নাই। পিছত ডক্টৰ ওলাই আহোঁতে ক'লে কি হ'ল, আমাৰ 1 নম্বৰ পেচেণ্টটো মাতা নাই যে। তাৰপিছত কৈছে 1 নম্বৰ পেচেণ্টটো বোলে চকুটো মেলিছিলে, এনেকা নাই নেকি কৈ কেনে ডক্টৰ ইমানটো কৈ কেনে গুচি গ'ল। আৰু বৰ্তমানতো এতিয়ালৈকে ডক্টৰ অহা নাই, একো গম পোৱা যোৱা নাই। আৰু বৰ্তমান ডিক্লেয়াৰ কৰা নাই ভালকৈ। ইমানে হয় বৰ্তমান কথাটো। কিবা কাৰোবাৰ ওপৰত সন্দেহ কিবা সন্দেহ হৈছে, কিছুমান মানুহ কৈছে যে এইটোতো মাৰা হয় কৈ কেনে, সেইটো কাৰণে পিছতে এটা ল'ৰাৰ নাম জিতেন বুলি গম পোৱা গৈছোঁ, গাড়ী চলাই। পিছত তাকে আমি কি কৰিলোঁ, গম পাই কেনে থানাত যোৱাকালি গৈ কেনে 8:30 বাজিয়ে গৈ আমি লিখা লিখি কৰি কেনে থৈ আহিছোঁ। ৰাতি পিছত 9:30ত পুলিচক মাতি দিছোঁ, তাক ঘৰৰ পৰা লৈ গৈছে। ইমানটোৱে সেইটা গম পাওঁ। আৰু জিতেন সিনহা না সিং লিখিছে। ক'ত থাকে? ইয়াতে দেওন বস্তিতে সেই ভাড়া ওপৰত থাকে। ভাড়া থাকে ঘৰতে। ৰাভা ঘৰত। ৰাভা ঘৰত ভাড়া থাকে তাহাঁতে। ইমানটোৱে গম পাইছোঁ। আৰু তাৰ লগতে শুনিছোঁ আৰু দুজন ল'ৰাও আছে। তো বৰ্তমান এতিয়ালৈকে দুজনকতো ধৰা পোৱা নাই। এতিয়া বৰ্তমান তেখেত ক'ত আছে? থানাতে আছে বোলে। অ, ডাঙৰ থানাত আছে বোলে। এতিয়ালৈকে আমিও যোৱা নাই, যাম। এতিয়া আপোনালোকে কি বিচাৰে বৰ্তমান? কি বিচাৰোঁ, আজি আমাৰ ভাইটিক যেতিয়া এনেকা কৰি কেনে মাৰি দিছে, জানুৱাৰটো নহয় ন, তাহাঁতেও মানুহে হয়, তো মানুহকতো ইমান সোনকালে এনেকা মাৰিবতো দৰকাৰ নাই। সি কিবা কৰিছে কৰা নাই আমিতো গম পোৱা নাই এতিয়ালৈকে। যদি উৎপাতো কৰিছে বা তহঁতৰ লগত কিবাও কৰিছে, তহঁতেই জান, পুলিচক দি দে। মাৰিব আছিলে হাত ভৰিত মাৰিলি হয়, পুলিচক মাতি উৎপাত কৰিছে ক'লে দি দিব লাগে। তহঁতকতো মাৰিবলৈ আমাৰ মায়ে জনম দিয়া নাই ল'ৰাটোক। তহঁতে এটা মাকৰ বুকুৰ পৰাই বাপেক নাথাকা ল'ৰাটো, এই মাকে চাই থকা ল'ৰাকেইটাক তহঁতে এনেকা ডেকা ল'ৰা, ইমান কিমান হ'ব, 21-22 বছৰ ল'ৰাক তেনেকা মাৰিবলৈ দৰকাৰ নাই ন, ইমান অন্যায় কৰে। আজি কেই সোমবাৰ দেওবাৰ পৰা লৈ কেনে আজি শুকুৰবাৰ হৈ গৈছে, 6-7 দিন হৈ গৈছে, ল'ৰাটো চকু তেনেকা নেমেলাকে তেনেকা পৰি আছিলে। হা, সেইকেইটাতো অলপমান চাব লাগে। সেইটোৱে বিচাৰোঁ যে চবে চাওক, অন্যায় কৰাকেইটাক শাস্তি দিব লাগে, সেইটোৱে বিচাৰোঁ আমি, আৰু একো নালাগে আমাক। চৰকাৰৰ পৰা কিবা সহায় বিচাৰে? চৰকাৰৰ পৰা কি সহায় বিচাৰিম আৰু? চৰকাৰে অকণমান চাওক, মাক আমাৰ অকলে হয়, কোনো নাই, অকলে থাকে, বাপেকো নাই, গিয়েকো নাই, আমাৰ মাকতো, আমাৰ মায়ে ল'ৰাকেইটা কমাই যি হাজিৰা কৰি আনে যি, সেইটোকে খুৱায় আৰু। আৰু যোনে দোষ কৰিছে, তেখেতক কি শাস্তি দিব? তেখেতক কি আছে, ফাঁচিয়ে দিয়ক আৰু, কি বিচাৰিম আৰু? মোৰ যেতিয়া ভাইটি নাইকিয়াই হৈ গ'ল, তো সি থাকি কেনে কি কৰিব? সিক মাৰিবলৈ কি দৰকাৰ? মাথা তেনেকা মাৰি কেনে ইমান অন্যায় কৰি কেনে মোৰ ভাইটিক মাৰিছে, তাহাঁতে যেতিয়া তাহাঁতেও থাকিব নালাগে। হা, আজি মোৰ ভাইটিক মাৰিছে, কালি পৰহি কি বেলেগ ল'ৰাও তেনেকা ওলাব ৰাস্তা ঘাটে, তাহাঁতকো মাৰিব নেকি তাহাঁতে? তাহাঁতক মাৰিবলৈ ইয়াতে কি দাদা কি আগত ককায়েকেও বোলে মানুহ মাৰ্ডাৰ কেছত সোমাইছে। মানুহ আমাৰ ইয়াতে থকা ল'ৰা এটাক মাৰি কেনে মাৰ্ডাৰ কেছত সোমাই গৈছে। বৰ্তমানতো সি নাই, মৰিলে, এক্সিডেণ্ট হয় না কি হয় বোলে। তাৰ ভায়েকটো হয় যে এতিয়া মোৰ ভাইটিক মাৰাটো। তো তাহাঁতে কি মানুহ মাৰিবলৈহে ইয়াত আহিছে নেকি তেনেকা কৰি? ইয়াতে ভাড়া তাহাঁতে কি কোনে আৰু এনেকা মানুহক ভাড়া দি কেনে থ'ব লাগে? হা, মানুহক মাৰিবলৈ তাহাঁতে ভাড়া দি কেনে ইয়াত থৈছে নেকি? সেইটো কাৰণে তাহাঁতক ইয়াৰ পৰা ওলাই দিব লাগে, ওলাই দিবতো লাগে, গাৰ্জেনকেইটাকো ক'ব লাগে। আৰু এই যোনকেইটাক ধৰিছে তাক ভালকে কিবা কৰি, আৰু ল'ৰা আছে বোলে, তাহাঁতকো ধৰি কেনে চবকেইটাক লৈ কেনে তেনেকৈ ফাঁচি দি কেনে মৰাই দিয়ক।